Setelah kemarin kita menunjukkan eh, tabung infus injektor, saat ini saya akan mereview yaitu ini menunjukkan yaitu bel Denso. Nah, di sini saya menggunakan bel Denso dengan menggunakan relay bos. Jadi kalau pasang bel kayak gini itu hukumnya wajib menggunakan ini. Maksud saya menggunakan relay, hukumnya wajib. Bagaimana cara pemasangannya? Mudah sekali. Pertama-tama kita ambil dulu power. Maksud saya inputan dari relay. Barangkali teman-teman ada yang bingung bagaimana pemasangan relay untuk bel klakson maupun dengan relay lampu. Sebenarnya sama saja. Nah, untuk apa sih fungsi relay sendiri? Untuk relay sendiri yaitu arus besar, jadi dia tidak melewati saklar, tidak melewati ini maksudnya saklar bel. Jadi kalau arus dari aki langsung melewati ini, melewati bel, maka dia akan mudah ini melonyot. Kalau belnya masih standar ya nggak apa-apa sih. Emang intinya arus dari aki memang lewat sini. Tapi ini kan suplai dayanya dia sangat besar. Beda dengan yang standarnya. Jadi hukumnya wajib menggunakan relay. Coba saja kalau tidak menggunakan relay, pasti ini umurnya tidak akan lama. Mungkin dia banyak keraknya, banyak bergerak, atau kalau nggak kuat ini materialnya, plastiknya dia akan meleleh. Nah, untuk urutan pemasangannya yaitu relay ini mendapatkan suplai dari aki 12 volt, yaitu saya ambil dari ini, dari output kunci kontak, kemudian kita sambung kabel masuk ke 30 relay. Dan di sini di bawah relaynya ada tulisannya, di sini juga ada skemanya. Ini juga ada skemanya, kita fokuskan dulu ya ini. Jadi 30 dari aki masuk ke maksud saya kabel dari kunci kontak, output dari kunci kontak masuk ke soket 30. Ini di bawahnya nanti ada, di bawah relaynya juga ada tulisannya masuk 30. Kemudian outputnya yaitu 87. Bisa kita lihat di sini ya, ini ya ada tulisannya, kelihatan sih, kelihatan. Ini outputnya 37. Output di sini langsung ke ini bel. Kita lihat ya, ini soket 87, dia warna kuning hijau, masuk ke bel. Kita paralel untuk bel 2 ini. Selanjutnya untuk yang 85 sama 86, dia ambil dari ini saklar ini. Dari saklar kan ada dua kabel, yaitu kita sambung aja langsung ke sini. Ya. Nah, ini dari saklar saya ini. Langsung masuk ke relay. Kita coba dulu. Wah, kayak suara Avanza. Nggak kuat beli Avanzanya, cuma bisa desain suara belnya saja. Ya, itulah sekilas tentang bagaimana cara pemasangan relay yang menggunakan sistem klakson variasi.
sama saja, sama dengan cara pemasangannya sama dengan lampu, begitupun lampu sama saja pemasangannya. Oke, sekian, terima kasih. Masih jangan lupa subscribe untuk mengikuti video selanjutnya di DMM Channel.